Канский циклон. Его южного темперамента хватит на всех. В Черноземье и на Средней Волге резкий ветер, мокрый снег, налипание его на провода и деревья. Днем около нуля. В то время как в центре и в Волговятском районе минус 2,7. Снег небольшой. На юге местами пройдут дожди, а сильный южный ветер повысит температуру до аномально высоких значений. В начале марта в Краснодарском крае плюс 20-25. В горах Северного Кавказа резко обострится лавиноопасная обстановка. В Санкт-Петербурге небольшой снег минус 5-7, в Москве теплее 3-5 ниже нуля и снега тоже немного. И к этому часу это все о погоде. Желаю вам всего самого доброго. До встречи. С ними, безусловно, мир интереснее. С этими прелестными созданиями, участницами первого республиканского конкурса «Леди СМИ». Кто же из них выйдет в финал? И кто удостоится звания самой умной и обаятельной леди Якутии? НВК «Саха» представляет телеверсию шоу-конкурса «Леди СМИ». Смотрите в среду, 8 марта в 20:40. Национальная вещательная компания «Саха» представляет программу «Достоверно» с Евгением Прокопьевым. Достоверно о решении проблем на государственном уровне. Достоверно о работе президента и правительства республики. Достоверно о народном мнении. Смотрите каждый вторник в 19:30 на НВК «Саха». Гордись собой. Гордись страной. Нам 15 лет. Здравствуйте, вы смотрите новости, с вами Анна Ерыгина. Онда Фатима Слепцова, өтөкейхенен маңнай сақалы береттен кылгастык білсің. Көбей улуғын сангарғы Роскола жеті қарбақ тұрыттақ болан оғылары 2 жерінен үсі менінен үйерді сылжалар. Россияға саңа таңылы бұт ірінген аппарата сақа сірігер тұрды. Журналист Екатерина Бестинова саңа кенегетін білгендер. Георгий Балакшин Россияға бәхіс түгілін чемпионната. Онтан бүйін сетті келі яғыңа Фанаси Паскачин үрін көміс мәтәлге тегісті. Хантыман Сийскай Коракка боксаға бүтін Россия та турнирге анал путевканнан Россия түрдінағасы региона кытынна. Рингаға сақа сіреттен 11 спортсмен көрес бұл жаста. Онтан сақа сірі сайыңы спортивный ойнуларға білемненер. Бүгін вице-президент Александр Акимов сұнтар луғығар сақа сірен народтарын сайыңы ойнуларға білемнен чертетінен мұнияқтады. Сихиле бейі корреспондемет Ольга Захарова хетінерер. Бу күннәрдә Сунтарга саха сирен народтарын төрдү спортивный ойнуларын республикатагы терьер комитеты үлеләде. Бүген вице-президент Александр Акимов тутулна турар онна бар объекттарда сырытта. Күн 2 саңаргар болбут мынякка белемнәни бар кайсыкаларынан кең кабаннак кепсети барды. Ойнулар культурный спортивный жаһаллара онна саңа объекттары туту хамыта барыта график бүгүннән септяктык баран ерден сыналатлар. Чугастаа кемне эрте буланнамыт Сергей Зверев адынан культурный этнографический комплекс үбүләһенин онна тутутун сугаллык быһараннады. Оттан контроллор
органнар 2 күн ыттыт бербеккелерин түмүгө мөлтөк объекттер санитарный бахарный ирдебиллеринен бүгүнкү күнгө белемес уактар. Бу уоннада күн түгеннери бахары 19 пунунан протоколга кийди. Муньяк бир ураты түгеннен Саха Телеком акционерное общество терриитнен республикага анбастан улус кениттен Жокускайга быха видеоконференц связь боробаланна. Инникөттүгер терьер камыгыя бетинлетигер маннык түрген аныгы связь көрүмүн туханыга. Аныгы терьер комитет муньяга мусустарга буланнанар. Сонуннарганан Ольга Захарова, Элля Иванов. Бүгін стерилля булас представителлері Жокусайга промышленный округка отчеттатылар. Правительство председателин Солбияч Александр Власов аспыцыллағы үлетімігін ehtinlerді. Экономика салатыгар үрдік көрдөрі барын етті. Үйрақ салатыгар дорубе қырыстабылыгар атында промышленный сваларға саңа объекттер үліға кирбиттері бір тоғыннан болаларден бәлеті әті. Нехеленне доходы да үрді әті Жокусайга правительство доступное жилье ден программаннан стихляқтық үлілән әрерден ehtinlerді. Аспыцылға 2 тыгынча жекерген квартираннан қатчылынна. Газ промышленныгар тоқтон сайдар кескілі ehtinlerді. Сотору кемінен бұл салаттан республика бюджетігер үрдік доход кирияға ден етті. Онтон Октябрьскай округулық тоқтырғыр правительство председателин Солбуячы Евгений Михайлова салаячылақ стерилях балас отчета болды. Муньяха манитенга культура, оны духовность министрі Андрей Борисов, илтумен депутата Зоя Корнилова кытынылар. 2005 жылға бұланнымыттан 16 бірғана толла, сүрбет өт бірғана сете қотасыл зәрден ehtinlerdiler. Аспыцыл күйі 6 сылығар анамыда. 12 луска бетерәнлері жиеннен отынан қачы барбыта. Газ этиментарды салғанар, олықтоқтар ордук жоғыз предпринимательство туғынан туғыластылар. Муньяха жоғыз предпринимательствоны онна туризмы сайынырарға бұлан барын ehtinlerdiler. Майтыңа улустар интернет сетіменен спутниковай станцияннан себәйінен қатшылықтыра. Нехлене дохода ұрыққы сылттан 3 сылай 6 дәхәті 6 бірғынан ұлаппыт. Қамнаска ес соғын кәреті. Аспыт сыл олонқо дойду шедеврін іспехер керен президент Вячеслав Штуров олонқо 10 сылығынан мұңыту сайдарғар 2 миллион еврыны көрбітін әмие ehtinlerdiler. Онтон кебәйі улуғын сангарыгар ортоскола харбақ тұрықтақ болан оғылыры 2 сірінен үсіменінен өреті сылжалар. Бұ ұстырытағаты стерилях бұлас отчута бара сылжан оскола сигнер тұрықтақтен бігергет біті. Бұ кәнне төріппіттер сұхал қамығы етерінен осколаны көрен баран оғылырын оскола алып пытақтыра. Бірген оғылыры қайдағы өреті сылжаларын оскола забуға Саргаланы Игнатьева телефонын ehtinlerді. Кебәйі улуғын теген көлбөхөлегер саңа осколаны тутуба пұрыға сытытық тұрбыта ыратты. Өсті 1997 сыллаққа 2 тәстәк маз дені улус комитета аварийный тұрықтақ ден бігергет біте. Бұл жыл олыны сүрбет өт күнігер бөхөлекке правительство рабочий біліғі отчетты кәлбітігер. Өрек министерство тұттан Техникова Наталья Васильевна, Туту министерство тұттан Ильин Альберт Николаевич, Ағаяқан Народтар департаменттен Слепцов Анатолий Николаевич осколаға сырыстылар. Представителер де тұруға бұстар бұстығын, аварийнайынан оға улақан кихылығыр құтталлағын, сені соғылық басқалур надалағын сылынан білетәтілер. Ол сені түріппітер көғіләхінлерінен 17 кихіләқ рабочий комитетерілден де істіргін көрді, онна соғыл түріппіт уапсай мұнияғын үрді. Мұнияққа түріппітер Яна истен сыналан бараннар кулун тутар 2 күнүттен оголорун оскол житартан акастанылар. Бет коллектив кулун тутар 3 күнүттен өре кеденен 3 менага салгырга көһелинне. Комитет келен бахарарын күйтебит. Бу оскола олох эрге тутуу болан октоктор саңа оскола тутуларын турурсубуттары ратта. Оларын инвестиционный бюджетке саңа оскола тутута 2-нче агысылга буланамыт. Онан бүгүннөргө правительство хамыгета месетигер сангарга баран тутуу кахан барарын быхарыга итенне салаячыларга көрсөһөрө буланнар. Жокускайга Восток универда балыгы стационарная отделениетигер саңа рентген аппараты бар болла. Маннык аппараты Россия ученыдары анбастан таңан оңордулар. Оны саңа техника саха сергер бир экземплярынан келен Восток универда балыгы стационарная отделениетигер турда. Здоровья Христобла министерствотын Восток универда балыгатын стационарыгар сери тыл ветераннара састав жөнөмтенелер. Кинилер билген саңа комплекска обследование барар кыхтанналар. Рентгенге төһөрөр диагностер саңа аппараты Россияга анбастан ордулар. Оттон саха сергер бу аппарат соғда харакалле. Бу аппарат нүләпет бири болду. Он бу биге омук аппараттарыттан итагастен көрбөппүт. Качеството, снимагын качеството түргене көрдөкпүнө өссө ордук курдук. 10 миллион сумалақ барайт цифровой аппарат Здоровья Христобла министерствотын өңө биленен келлем. Урукута хазда аппарат көрөрөбүп боллагына бирген үчүгө эден бир атакка турар комплекс арас хабаннак диагноза теңинен оңорор кыхтак. Михаил Прокопьевич, салгынна гари, тыныма, устабын.
Комплекс сеть нөңөлелер, onun туханнақ информация тутатына мониторга көстір. Маныха рентгенолог біраз кабинететтен тақсыбаққара ұрығаққа диагнозын тұрur онсы. Бұл саңа рентген аппарат үчүй снимактары сразу непосредственно на мониторга көрін описывает дыбыт. Информация рентген кабинеттен мониторга келер. Рентгенге түйері диагностер саңа комплекс қылғыз кемегер қачыстывалақтық түйерер болан, ұрыққа диагнозы тұрорары тетемердер мантан сеттерін әмтәйін қамыта әме түргетер. Сонарғанан Александр Соловьев, Александр Князев. Жақталар съезтерін түмігі тағысты. Бүгін Жакусайга республиката пресс-кеңе оға оны жекерген комитетін председателі Алексей Сергучев, онна жақталла тірілелерін қолбығығын председателі Валентина Кириллина журналистарға түмігі өйтінерділер. 5 жылға бидді болар съез үрдік тәрәхін яқты ғасты. Аспыт съезтерге 200 делегат кыттар болағына бұйыл 500 делегат келі. Жақтар қамсағына ордық Жакускайга, Мирнайга, Нерингрига бүлі үйе бүлі көқтіғ. Бұл съезге әдер жақталар кыттыны ұлылар. Онан кәнағыз кетін әдер көріне кыттарығар болғымтыны уğrarına dalağını iddiler. Комитет председателі Алексей Сергучев 12 съезге үрдік үрақтағы жақтар әлбәға өрттеден бері етер. Етеннекен 2 сылға жақтар аймақ үрдік доғынас көлелер болды. Аспыт олықтағы бәйін салайыны бұйбарығар, Джон Эрелен бүйін бір жақтар депутат мандатын ұлбыта. Оны сүрбе өсін хелекке олықтақтар бағылық доғынағын кәрен ардарға әріметтірі. Онан съез кыттылақтара, сақа жақтара обществоға бір-бірлер месінелер болды ден әтінділер. Бүгін бәчәжетер сақа сирі қағыты чакка аналлақ әдер сасы ғырытын корреспондена сұрналыз әлбәқ әдер ұғыл жолын түстәвіт Екатерина Бестинова жекерген олық түрдеден аттақ маңнағы кенегеті сүрақтанны. Екатерина сұрналыз бұғытынан бәчәкке бастығы қолынты районнағы Ленинске тәриятчы бәлем бол қағыттарға тақсыбыты. Жекерген олық түрді кенегеті сақа ұғылын олығын тұскулыр сығалақ Итчат министерстватын жекерген комитетін онтыңа тааттылығыны біләйінлерінен 500 экземплярдан күнсерін көрді. Кенегеға республика илләқ, әйләқ, әлбәқ оғылақ, чылылықтақ, беге тұрықтақ, сыдақ жылғалақ жекергеттері кәпсінер. Бұл көрсіуге кенеге геройдара, Екатеринин доғыттыры, атастара, бір діләқтері мұстан ирафоры кәпсеттелер бағасын алырын еттілер. Етені бүгін Жакусайга анбастан Леди СМИ конкурса болы тұра. Нуча драматический театргар барда сүрбе сәттер журналист кыз кыттасылжар, кыргыттар бәйіні білігінлер ектірі репортажтен түймеққа аяр өлереттен кылгасты көрдір ектірі, онна талбыт иделерін түйі бағылабыттарын көрәтші жөлігер тахар ектірі. Конкурска мен коллегам Вести сақа ұсынларын ұтачыта Нюргяна Феоктистова, манна кыттасылжар, етені саңа күн бері ұтачыта Анна Кириллина бейі телекомпания чейхін көміскүй сылжалар. Конкурсу сехли бейі канал бұтығар кулынтарып ағыз күнігер көрі құтынсы. Бүгінгі сүрін санын бұқырдық, салғы нұтчалы беріні көрін. Спасибо, Фатима. Сейчас коротко о главных темах выпуска. Кредит доверия исчерпан. ЕСЯ опубликовала опрос населения о сложившейся ситуации вокруг мэрии. В республике завершается отчет органов исполнительной власти. Стали известны результаты финальных боев чемпионата России по боксу. Сегодня рабочая группа под руководством вице-президента Александра Акимова побывала в Сунтарском районе. Одна из главных целей поездки – подготовка к предстоящим 4-м спортивным играм народов Саха. Их проведение планируется этим летом. Подготовка к спортивным соревнованиям стала главной темой совещания. В первой половине дня делегация посетила строящиеся объекты и ознакомилась с ходом подготовительных работ. Строительство спортивных и культурных объектов идет по графику. Однако, по словам участников совещания, необходимо провести работу по улучшению противопожарной безопасности и улучшить требования по санитарным нормам. В ходе совещания было сказано о необходимости дополнительного финансирования культурно-этнографического комплекса в честь известного якутского Аланхасута Сергея Зверева. Следующий выезд рабочей группы под руководством вице-президента в Сунтарский улус планируется в апреле этого года. Сегодня в промышленном округе Якутска представители исполнительной власти читались перед населением столицы республики. С отчетным докладом выступил заместитель председателя правительства Александр Власов. Было отмечено, что в последние годы в республике отмечается рост экономики. Доказательством этого стало введение новых объектов образования и медицинских учреждений. Возросли и доходы населения. На должном уровне проведена работа по реализации суперзакона о монетизации льгот. Правительством республики в Якутске активно развивается программа доступного жилья. Так, в 2005 году более 2000 семей смогли приобрести квартиры в Якутске. Силами республиканских властей построен ряд автомобильных дорог, в том числе и в столице республики.
И сегодня же группа под руководством заместителя председателя правительства Евгения Михайлова встретилась с жителями Октябрьского округа города Якутска. Евгения Михайлова отметила, что мероприятия, посвященные 60-летию Великой Победы, прошли на высоком организационном уровне. В целях реализации социально-экономической политики, направленной на повышение уровня и качества жизни сельского населения, вводятся локальные водоводы, газифицируются поселки и села. На встрече также были обсуждены перспективы развития малого бизнеса и предпринимательства. Доход от малого бизнеса по республике составляет всего 6%. Было решено в будущем особое внимание уделить развитию этой сферы. Другим темам. Якутский суд отменил распоряжение заместителя мэра Якутска Игоря Трескова о выделении индивидуальному предпринимателю земельного участка под строительство гаражей, признав представленную топографическую съемку неверной. Напомню, с 2004 года жильцы дома по улице Кирова, 21 вели борьбу с незаконным строительством гаражей и развлекательного центра на территории детской игровой площадки во дворе. Для заказчиков детская площадка оказалась не помехой. Чтобы она не мешала стройке, ее просто разрушили. Департамент имущественных отношений мэрии, несмотря на явное нарушение всех норм и правил, дал добро на строительство. После долгих судебных разбирательств суд признал строительство несанкционированным. Аресты в мэрии города Якутска вызвали широкий резонанс среди населения. Насколько остро реагируют люди на сложившуюся ситуацию, показывает опрос, опубликованный сегодня Якутским Саха-информационным агентством. Исследование проводилось методом телефонного интервью. В опросе участвовали все возрастные категории граждан от 18 до 66 лет и старше, в том числе молодежи 33,3%, людей в возрасте от 30 до 45 лет 30,4%. По итогам социологического опроса выяснилось, что более половины из опрошенных, а это 62,7%, поддерживают действия правоохранительных органов в отношении сотрудников аппарата мэрии. Подавляющее большинство, 88,2%, считают, что Илья Михальчук должен отвечать за поступки своих подчиненных. Об этом свидетельствует то, что более четверти опрошенных, 27,5%, видят решение создавшегося положения в добровольной отставке мэра столицы. Уйти в отставку, раз его так уже народ уже требует даже этого. Я лично считаю, что пора уже, как говорится, красиво уйти. Кроме того, опрос показывает о существенном снижении уровня доверия населения к Илье Михальчуку по сравнению с более ранними исследованиями. Сегодня ему доверяет всего 9,8%, а не доверяет 68,6%. Отставку мэру. А что бором мэр делать? Хватит, оборвались. Достаточно честных людей посадить надо. Кира Курилова, Егор Никифоров. Новости республиканского телевидения. Новый торговый зал фирмы «Сейла» открылся в торговом центре «Апельсина». Приближаясь к европейским стандартам, корпорация фирмы по-прежнему делает ставку на практичность. Увеличение формата магазинов «Сейла» – это политика корпорации. На площади менее 100 квадратных метров невозможно представить всю коллекцию, насчитывающую ежегодно более 1500 артикулов. Меняется и дизайн магазина, все более приближаясь к европейским стандартам. Большое внимание уделяется работе с покупателями. Надеюсь, нашим покупателям понравится наш просторный, светлый магазин, и им будет приятно покупать у нас. Практичная, удобная одежда на все случаи жизни. Именно этим привлекает «Сейла» своих покупателей. И новая коллекция, которая была представлена на открытии, сохраняя все эти качества, была по-весеннему яркой и элегантной. Все стили, направления моды взрослые находят свое отражение в моде детской. Детская коллекция более озорная и красочная. Татьяна Каракулова, Александр Князев. Новости республиканского телевидения. Стали известны результаты финальных боев, проходящего в Ханты-Мансийске чемпионата России по боксу. Прогнозы якутских поклонников в бокс оправдались. Наши спортсмены привезли на родину 2 медали. Причем одна из них высшей пробы. Георгий Балакшин с убедительным перевесом в 19 очков победил на финале мастера спорта международного класса из Москвы Сергея Водопьянова и в 5-й раз стал чемпионом России. Афанасий Паскачин в своей весовой категории завоевал серебро, уступив в финале представителю солнечного Дагестана Альберту Селимову. Чемпионат России стал первым в этом году серьезным боксерским турниром, и якутские спортсмены продемонстрировали хороший уровень готовности.
И последнее. Считанные минуты остаются до завершения конкурса «Леди СМИ». 26 представительниц средств массовой информации борются за звание «Самой лучшей». Сегодня вечером одной из них будет вручена корона. И сейчас на месте событий в Русском драматическом театре находится наш специальный корреспондент Алексей Соколов. Он готов выйти на прямую связь с нашей студией. Итак, Алексей, что в эти минуты происходит на сцене? Здравствуйте, Анна. Сейчас можно смело говорить, что конкурс удался. Позади уже первые два этапа. Это визитка и репортаж. В визитке девушки познакомились с жюри, в репортаже девушки показали, конкурсантки продемонстрировали свое умение в журналистской работе. Ну, в принципе, у всех все получилось, каждая из девушек подошла к этому делу творчески. А конкурсанткам активно помогают болельщики. Видно, что девушки, конечно, очень волнуются. Бывали здесь и технические неполадки, но девушки, опять же, творчески выходили из них. То есть для них любая проблема, будь то сломанный микрофон, будь то еще какая-то техническая неполадка, они хитро выходили, в общем, из любой ситуации. Через несколько минут начнется конкурс «Дефиле». Это будет последний конкурс, и затем жюри уйдет на совещание и выберет победительницу конкурса «Леди СМИ-2006». Что ж, Алексей, спасибо. Я напомню, что на прямой связи с нашей студией был наш корреспондент Алексей Соколов. Полную версию конкурса «Леди СМИ» вы можете увидеть на канале МВК «Саха» 8 марта. И на этом все. Спасибо, что были с нами. Всего вам доброго и до свидания. Европейское качество по российской цене.